Эҫелә һыуҙы күп эсергә кәрәк. Алмас, мине өҙөрөп ал әле. Рәхәтме? Эйе. Рәхәт шул, еләҫ кенә. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм, Сөмбөл апай. Сәләм, Камила, сәләм, Алмаз. Сәләм, Сөмбөл апай. Эҫеме? Эйе. Кейемегеҙ былай мамыҡ туҡыманан. Синтетиканан түгел, нишләп эҫе икән? А нимә ул синтетика? Туҡымалар тәбиғи материалдан йә синтетиканан яһала. Тәбиғи туҡымаларҙы йөндән, киндерҙән, мамыҡтан яһайҙар. Сөмбөл апай, ә синтетик туҡыманы нимәнән эшләйҙәр? Синтетик туҡымалар тураһында Урал һәм Һомай белә. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм! Хәҙерге заманда синтетик туҡымалар бик күп төрлө. Уларҙан кейем-һалым, урын кәрәк-ярағы, тәҙрә ҡорғандары һәм башҡа әйберҙәр тегәләр. Яһалма туҡымалар 1900 йылда барлыҡҡа килгән. Уларҙы нефть продукттарынан эшләйҙәр. Нефттән? Мин нефттән бензин гына алалар тип уйлағайным. Ул ғына түгел, яһалма туҡыма өсөн ағас, металл, мамыҡ, хатта газ ҡулланыла. Уларҙан епте нисек яһайҙар? Ябай ғына. Эшкәртелгән материалды иретәләр һәм сүс итеп һуҙалар. Ул епкә урала. Синтетик туҡымалар нимәһе менән яҡшы? Беренсенән, улар ныҡ, яңы ҡиәфәтен оҙаҡ һаҡлай. Икенсенән, улар сирышмай һәм үтекләмәһәң дә була. Өсөнсөнән, синтетик сүстәрҙе буяуы еңел. Шуға күрә синтетик туҡымаларҙы төрлө төҫтә эшләп була. Дүртенсенән, оҙаҡ иҫкермәй. Шуның өсөн уларҙан осһоҙ һәм ныҡ эш кейемдәре тегәләр. Синтетик туҡымаларҙың яҡшы сифаттары хаҡында белдек, ә етешһеҙлектәре бармы? Яһалма туҡымалар электр көсө йыйыусан. Шуның арҡала улар шытырлай һәм осҡон сығара. Был организм өсөн кире тәьҫир итергә мөмкин. Мәҫәлән, баш ауыртыуына, йоҡоһоҙлоҡҡа, йөрәк ритмы боҙолоуға килтереүе ихтимал. Синтетик туҡымалар һауа йөрөтмәй. Шуға күрә унда төрлө бәшмәктәрҙең споралары, микробтар тиҙ үрсей һәм улар организмға үтеп инеп, аллергия тыуҙырыуы, тирене ялһындырыуы мөмкин. Шулай уҡ насар еҫ барлыҡҡа килтерә. Шуның өсөн тәнгә тейеп торған эске кейем һәр ваҡыт тәбиғи материалдан яһалған туҡыманан булырға тейеш. Яһалма туҡымаларҙың исеме буламы? Була, әлбиттә. Мәҫәлән, акрил, вискоза, нейлон, полиэстер, лайкра, лавсан, кашиба, микрофибра һәм флис. Минең флистан кофтам бар, йылы ҡайһына. Эйе, флистан йылы кейемдәр тегәләр. Яһалма туҡыманан тегелгән әйберҙәрҙе йыуғандан һуң асыҡ һауаға элһәң, тиҙ генә кибә. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Ура! Йәнһүрәт! Ул эләкте! Нәмә? Кем? Ул эләкте, эләкте! Кем? Ҡуян! Айыу уны өйөнә алып кереп китте. Үҙем күрҙем. Айыу? Нимә эшләйбеҙ инде? Ә? Ҡотҡарасаҡбыҙ. Киттек. Хәҙер, хәҙер. Ярар. Мин бара алмайым. Тамағым шеште. Аяғым да ауырта. Быныһы, юҡ, бына быныһы ауырта. Их, Шунан айыуҙы. Нимә әйтмәксе булаһың инде һин уға, ә? Минме? Үҙеңдән бәләкәйҙәрҙе йәберләргә ярамай, тип әйтәсәкмен. Аптыратып йөрөмә әле. Кит әле бынан, тип әйтһә ул һиңә. Ә, минме? Ә мин уға оят тип әйтәсәкмен. Ул һинең елкәңә берҙе шәп кенә итеп ҡундырһа. Бына шулай, бына шулай, бына шулай. Ә минме? Минме? Әй, берәй нәмә уйлармын әле. Һауыҡтым инде, һауыҡтым. Эй, ҡондоҙ, әйҙә беҙҙең менән ҡуянды ҡотҡарырға. Кемдән? Айыуҙан. Ниндәй айыуҙан? Ағынан-мы, әллә һороһонанмы? Аҡ айыуҙан тиһәгеҙ, улар беҙҙең яҡта йәшәмәй. Һоро айыуҙар ғына йәшәй беҙҙә. Беләһегеҙме шуны? Һоро айыуҙан? Ә бәлки ҡуян үҙе ғәйеплелер? Нишләп ғәйепле булһын ти? Кем белә? Бәлки ғәйеплелер ҙә, йә беренсе булып үҙе башлағандыр. Нимәне беренсе башлаған? Нимәне булһа ла башлағандыр. Саҡ эләктермәне бит, әй. Ҡасып ҡотолдом. Шулаймы? Ә беҙ суртанды ҡармаҡҡа һин ҡаптыра икән тип уйлағайныҡ. Ҡайҙа киттегеҙ? Мин дә һеҙҙең менән барам. Юҡ, һиңә ярамай. Айыу янына киттек, ҡуянды ҡотҡарырға, вәт. Бәләкәйһең әле. Мин! Мин! Минме бәләкәй? Вәт күрһәтәм һеҙгә, минме бәләкәй? Минме бәләкәй? Минме? Минме бәләкәй? Минме бәләкәй? Мин шундай бәләкәсмен. Китһәгеҙ тағы, ҡуянды үҙем ҡотҡарам. Бер үҙем. Тыңлағыҙ мине, өңдө уратып алабыҙ. Һин тейен ишеккә туҡылдатырһың. Ә мин тәҙрә янына барасаҡмын. Ә мин ағас башына менәм. Ниндәй ағасҡа? Ниндәй берәй ағасҡа инде? Ағас башына кәрәкмәй. Юҡ, мин ишеккә туҡылдатам, ә һин теген тәҙрә янына бар. Ә мин ағас башына менәм. Унда нимә эшләйһең? Былай ғына ҡыҙыҡ бит. Ағас башына менмәйһең. Ярай, ярай, менмәйем. Шаярттым ғына бит. Бына ул айыуҙың өйө. Эй, ҡайҙа киттең? Был яҡҡамы ни? Берәү ташый. Бөттө, бешерә. Нимә бешерә? Аш бешерә. Ҡуяндан аш бешерә. Ниндәй аш? Ҡуяндан аш. Булмаҫ. Туҡта! Теймә уға, теймә! Теймә, теймә уға, туҡта! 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 Беҙ ни, беҙ бына беҙ. Һай! Килеп, ҡалай һәйбәт иткәнһегеҙ. Ә беҙ бында сәй эсергә ултырҙыҡ. Яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ. Нимә булды? Дуҫтарым, әйҙәгеҙ, сәй эсергә. Малайҙар, ҡыҙҙар, кейгән кейемегеҙ һәр ваҡыт бөхтә һәм таҙа булһын. Ә үҙегеҙ һәр ваҡыт йыуынып, шәхси гигиенаны үтәп йөрөгөҙ. Яраймы? Ярай. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Шатлығым, батырым һин йәнгенәм, ҡыуанысым, шатлығым.